Ramadan Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, March 2025. Aijjar hóboror surhí. Arkan Times timor torfóttun dec bidecor Rohingyare Ramadan Mubarak. UN or perecan Arkan State zulum bon goríbar. Saudi Arabor baccár Ramadan Mubarak fura duniyar musolman. Mog bagir military hamla, Aikkafor Cafri Rohingyar perecan. Mog bagir dháiyor gireftar Bangladeci Rohingyar mas maroiya. ASEANor toiyari Bormar bútore no gosíbar elan. UNHCR zimmadaror sófor Rohingyar kemor hálot modot goríbar. Arkan Times timor torfóttun dec bidecot asé de Rohingya bái boin bekkúnore Ramadan Mubarak. Allaye bekkúnore hefazot cántit rakíballa de, 30 ruzare sóiyi salamot dóriyona saiballa de, héndilla hoijja fazzadottun de, nafortittun de, héndilla aling hásorottun dure tákiballa de, héndilla zedún biyaram ókkol hospitalor mazé asé, Allah pake tarár biyaramore cefa goríballa de, héndilla bekosur dec bidecor mazé ziyólor mazé bon asé de, héndilla mozlum Rohingya de, fura duniyar musolman ókkolore ziyólottu rehái goríballa de, héndilla koum dórmo zator bútore naforot no gorí, milamici gorí, ador muhábbot loi insaniyot hísafe tákiballa de, héndilla Arkanor zobinor mazé nizor hókolla azadilla buli lamba thaim foijjonto juddó jahad mehénnot gorí aiyé de Arkanor zobinor freedom fighter ókkolla de, héndilla mozlum Rohingya ókkol decor baire decor bútore perecani hálotor mazé asé de, Allah pake bekkúnore cántit rakíballa buli bekkúne dua goríyum. Yián óiye de Arkan Times report. Myanmar Arkan State or bútore Mog bagi de military council loi larái soler de íbar mazé Rohingya de oinno koumor uore zulum ókkol ói aiyé de yiánor uore beci perecani lager buliyó UN Human Rights Council or hotá hoiya zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun elan goijjé de yiánor fúañtiyóre Bormar bútore fura duniyair mazé hálot hóraf óiye de éçe bútore Bormar endilla honókiya dahá no zadde yiánor fúañtiyóre Bormar bútore larái zoriya 15 miliyonor uore foijjonto manúic búka tirecá mukabela gorá foredde yiánor fúañtiyóre larái zoriya 7 miliyonor uore foijjonto manúic decóttun neeliyóne beca beci musibotor hálotor mazé soledde yiánor fúañtiyóre héndilla Bormar bútore cánti de, azadi de, zará zulum ókkol gorí aiyé ítarare duniyar kanunor torof action loiballa de, Bormar bútore cánti de, Rohingyar uore azadi faibolla de, héndilla larái soledde hínore zoldi bon gorí zaibolla buli UN Human Rights or torfóttun aros goijjé. Yián óiye de UN report. Kingdom Saudi Arabor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumot miliyóne fura duniyar musolman ókkolore Ramadan Karimor mubarak zanaiyé de yiánor fúañtiyóre fura duniyar mazé cánti de sóiyi torikare ruzare dóri zaibolla de ar bekkúnore beca beci mubarak zanaiyé de yiánor fúañtiyóre héndilla Kingdom Saudi Arabor mazé asé de decótta de ba decótta de ham foros goré de héndilla maincór uore yó beca beci cúzuk de, rahámot de, insaniyotor uore modot goríbolla de héndilla Saudi Arabor torfóttun aziya Ramadan din yiánore beca beci fura duniyar musolmanor ekkán kúcir din buli hoi aziya fura duniyar decótta ókkolore kúcir mubarak zanaiyé. Héndilla Arkan Times timor torfóttu yó dec bidecót Arkan Times hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, onora bekkúnore yó Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Yián óiye de Saudi report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror mazé raitor 12 baze thaimor mazé military council e hawai jahaz loi bom duwa félai de íbar mazé beca beci abas óde héndilla torika loi hámla goijjé de íbar mazé hon zagat hodún hámla óiye yián aijjó sáf gorí zani no failleyó beinnar thaimor mazé zanit faribó de híyanor fúañti military plane loi hámla goijjé de híyanot beci cát Rohingya de oinno koum dhoror mazé asé de híyanor fúañti. Héndilla Aikkafor de Chapro hoó de zaga híyanor mazé military council de ALP zibá Mog bagi dhaiyé dé, héndilla kessú Rohingya ókkolore yó military hátiyar dórai training diyóna Copro hoóde zaga yíanor modé becá-becí barái raikké dé héndilla asé buli yó Mog bagi dhai Rakhine Army torfóttun elan goijjé dé yían zana giyé. Sáituye dé héndilla aró kessú cóor ókkolor modé din bodin larái bari aiyé dé íbar modé bekkúsur Rohingya IDP kemor bútore asé dé refugee ókkolore duni dhaiye target gorédde yíanot Rohingya ókkololla zanor uore luksán adde ARSA r torfóttun héndilla hána fina loi yó becá-becí tokolif far buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar odde Bangladecor border dormiyanor mazé asé dé doriyar modé héndilla kessú Bangladeci dé Rohingya ókkol bekanuni goliyóna Arakan State or doriyar side or modé massá dé héndilla Bangladeci ókkolore Mog bagi dhai zibá e hoóde ítara gireftar goijjé buli yó Mog bagi dhaiyor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé. Dóra háiye dé éçe bútore Rohingya yó becá-becí asé dé yíanor fúañtina héndilla 19 zon hañsé foijjonto Bangladeci ínoré gireftar gorína Bangladecor hókumotor BJP r hañsé Mog bagi dhaiye wafes eri diyéna foóñsai diyé buli yó elan goijjé. Héndilla bekanuni Bangladeci ókkol Bormar Arakan State or doriyar side or modé sur gorí massaibolla gólodde óile muúmikká action loibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Héndilla ARSA r torfóttun Arakan State or bútore landmine or zoriya beci manúic ókkolor zan ókkol hári zargói buli yó hoiyé. Myanmar Military Council or toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 sommode decor razar president or vote gorí zaibolla toiyarit loiyé dé íbaré zibá ASEAN Parliamentarians Human Rights or zimmadar Mr. Masih torfóttu de NUG de NUCC torfóttun híbaré honó hálotor modé mani noloiyóna hódbonti nogoríbo buliyó héndilla APHR de NUCC de NUG torfóttun boiçókor sáte mocora gorí razi robot óiye buliyó NUG ye elan goijjé. Héndilla military ye vote gorí de íba nizor power re thikaiyóre decóttar uore zulum goríballa de military torfóttun sóiyi torof democracy saádde óile decótta miliyóna héndilla NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de héndilla siyasi manúic ókkol ziyólottún ere diyóne beggúnore party modé cámil gorí vote gorí de óile kanunor torof vote óibo, íba duniyare daháiyóna vote gorí power thikaibálla kucíc gorí de íbare honó hálotor modé mani noloibo buliyó hoiyé. Yián óiye de ASEAN report. UNHCR zimmadar Mr. Filippo Grandi Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé de íbat Rohingya dhaidor de héndilla kemor zimmadar CIC de héndilla RRC r zimmadar Mr. Rahman loiyó mocora goijjé de yíanor fúañti Rohingyar mabolare becá-becí mur háiyóna hól gorí zaibolla de muúmikká aró zolti raconor de modotore barái zaibolla de héndilla UNHCR zimmadar de Bangladecor toitta hókumotor zimmadar Muhammad Yunus loi mocora goijjé de íbar modé kessú thaimor bútore Amerikar President Donald Trumpor hókumottún USAID héndilla kessú zaga ókkolor modé Rohingyar uoreyó bon goijjé de mabola loiyóna perecani gorédde yíanor fúañti muúmikká Rohingyar uore insaniyotor modot zari rakí gorí zaibolla de UN de UNHCR de Bangladec loi mili Rohingyar mabolare cántir torof hól goríbolla de becá-becí kamiyabir torof foóñsibálla buli modot gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de UNHCR report. Arkan Times torfóttun hóbor like, comment, share goríya beggúnore tehé dilo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.